Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı bayramlar. Bugün bayramın ikinci günü. Geldim sahile, görmüş olduğunuz üzere bisiklet yanımda. Hatta şunu da alayım. Oh! Güzel bir kardiyo yaptım. Esasında yapmayacağımı söylemiştim ama hava muazzam güzel. Havayı da böyle yakalayınca hemen dedim aşağı ineyim. Neyse sahile indim, kardiyomu yaptım, geldim. Şimdi bir soru var. Natural sporcularla ilaçlı sporcular arasındaki idman rutinleri, beslenme rutinleri ve aynı zamanda dinlenme rutinleri nasıl olmalı? Ne farklar var? Özellikle Türkiye'de yanlış bir algı var sevgili dostlar. Benim size tavsiyem, ilk önce naturallerle ilaçlıların idman rutinleri birbirini tutmaz. Dinlenme periyotları birbirini tutmaz. Beslenme periyotları birbirini tutmaz. Dinlenme periyotları birbirini tutmaz. Bunların en büyük örneklerinden bir tanesi şu. Çok ufak nüanslarla gideceğim. Öncelikle şuna dikkat etmeniz lazım. İlaçlı bir birey dışarıdan almış olduğu anabolik steroidlerle beraber hem de testosteron türevleriyle beraber çok çabuk recover olur. Çok çabuk kas hasarı alan, kas lifleri çabuk iyileşir. Yediği besini çabuk sindirir. Uyku düzenine dikkat ettiği takdirde gelişimi sürekli tekrar eder. Natural bir bireye geldiğimiz zaman maalesef ki ilaçlı bir birey gibi sindiremez. İlaçlı bir birey gibi bazal metabolizması çalışmaz. İlaçlı bir birey gibi kas liflerini vücut yemek yediği süreçte ve dinlendiği süreçte tamir etmez. Aynı zamanda ilaçlı bir birey eğer vücut kondisyonu ve kas hacmi yerindeyse 35 dakika 40 dakika idman yapıp salondan çıkarken diğer esasında natural bir birey maalesef ki bir tık daha fazla salonda kalmalı, bir tık daha ağır idman yapmalı, vücudunu tükenecek noktaya getirip ve tükenme noktasını iyi hesaplayıp ondan sonra dinlenme periyoduna geçmeli. Ve şöyle bir ufak bir örnek vereceğim size. İlaçlı beslenen bir kişi günde 6 öğün, 7 öğün, 8 öğüne kadar çıkabilir çok rahat bir şekilde. Bu da kategorisine bağlı olarak hedeflediği noktaya göre şekillenebilir düşüncesi ve izlediği periyotlar. Buradaki önemli olan şey şu. İlaçlı bir birey günde 6 öğün beslenirken natural bir birey günde 6 öğün beslenemez. 6 öğün beslenir ama nasıl beslenir? Kaloriyi kısar. Kaloriyi kıstığı noktada o kısmış olduğu kaloriyi, örnek veriyorum 200 gramlık pirinci veya 150 gramlık pirinci 4'e böler, 3'e böler. O noktada protein sentezini, çabuk protein emilimi sağlayacak protein kaynakları tüketir. Mesela yumurta bunların en önemlisidir. Mesela balık, bu da hafif yağsız bir balık seçmeniz lazım, çupra gibi. Ve buna benzer belli başlı türevleri iyi ayarlamanız lazım. Neden mi? Çok basit. Natural bir birey kırmızı eti 5-6 saatte sindirirken tavuk etini 4 saatte sindirir. Şimdi baktığınız zaman 5-6 saatte sindirilen bir kırmızı et, 4 saatte sindirilen bir tavuk etinden bahsediyoruz. Natural bir bireyden bahsediyoruz. Yumurtayı 1,5 saatte sindiriyor baktığımda natural bir birey. Ve yumurta daha sağlıklı, daha esasında sürekli daim olacak bir ürün. Özellikle dünyanın en iyi protein kaynağı zaten. Buradaki problem de şu. İlaçlı bir kişiye geçtiğiniz zaman ilaçlı bir kişi de bu noktada şu şekilde besleniyor. Her 1 saatte bir, her 1,5 saatte bir yemiş olduğu yemeği sindirdiği için her 2 saatte bir, maksimum her 3 saatte bir yemek yer. Sindirmiş olduğu yemek yer. Zaten genel itibariyle düzenli beslenen ve ciddi anlamda fazla öğün tüketen ve kalorisine sabit kalan kişiler düzenli olarak tuvalete çıkarlar. Hatta bunun tabiri de yemeğiyle, içmeyle, sıçmayla bu iş olur mu diye soranlara da evet bu iş yemeğiyle, sıçmayla ve dinlenmeyle oluyor maalesef ki. Ne kadar düzenli olarak yemek yersiniz, ne kadar çok lavaboya çıkarsınız, tuvalet ihtiyacınızı giderirseniz ve bu noktada bazal metabolizmanız ne kadar hızlanırsa o kadar kolay kilo verirken kas hacmini tutar veya kas hacmini arttırarak yolunuza devam edersiniz. Fakat sorun şurada, natural bir bireye geldiğiniz zaman natural bireyin maalesef ki böyle bir şansı yok. Maalesef ki yok. Onun için hem bazal metabolizması ilaçlı bir birey gibi çalışmaz. Dinlenme periyodunda aynı zamanda sürecinde bir günde özellikle iyileşen bir kas grubu ilaçlıda naturalde bir günde iyileşmez. 2 günde iyileşmez, 3 günde iyileşmez. Ufak ve büyük kas grupları diye ayırdığımız zaman büyük kas grupları ortalamada bir hafta 10-15 gün kadar sürer. Küçük kas grupları da 4-5 gün kadar sürer arkadaşlar. Onun için dinlenme periyotları da çok önemlidir. Yani siz
eve gittiğiniz zaman, açık konuşmak gerekirse, kumandayı bir şöyle kaldırdığınız zaman bu tarz sistematik hareketlerde bile, günlük yaşantınızdaki rutininize bile çok dikkat etmek zorundasınız. Kas inşa ederken. Fakat bu kas inşa ederken kuvvetlenmeyeceğiniz anlamına gelmez. Çünkü kuvvet eşittir hacim değildir. Kuvvet eşittir şekil verme de değildir. Bunu sakın unutmayın. Bunun için karıştıranlar çok var. Bu periyotlamada hem ilaç kullanan birey gibi kuvvetlenemezsiniz, hem ilaç kullanan birey gibi kas liflerinizi iyileştiremezsiniz, hem ilaç kullanan bir birey gibi çabuk recovery, yani liflerinizi çabuk tamir edemezsiniz. Bu da sizi her zaman süranteneye çeker. Yani siz süranteneye girer ve hep aynı yerde saymaya başlarsınız natural bir birey olarak. Buna da mahal vermemek için özellikle natural bireylerin şunu yapması gerekir sevgili dostlar. Çok basit esasında. Günde 2 öğün, maksimum 3 öğünle beslenip bu periyotlamalarda kardiyolarına, idmanlarına çok sıkı özen gösterip bu özen gösterdikleri kardiyo ve idman rutinlerinden sonra dinlenme periyotlarını iyi bir şekilde planlamaları gerekir. Ve bu süreç içerisinde uykularına çok dikkat etmeleri gerekir. Karanlık oda tabiri dediğimiz işte ışıksız bir ortamda dinlenme rutinine çok dikkat etmeleri gerekir. Özellikle gece uykularını tam almaları gerekir. Özellikle 6 saatle 8 saat bandındaki o uyku düzenine gerçekten çok dikkat etmeleri gerekir. Ama ilaçlı bir kişide bunlara gerek yoktur. İlaçlı bir kişi daha esasında hayat kalitesine dikkat etmesi gerekirken ufak fedakarlıklar kaçınmayabiliyor. Yani ne yapabiliyor? Tatlısını yiyebiliyor. Ufak tefek kaçamaklar yapabiliyor. Ama fakat şurada şöyle bir problem var. İlaçlı bir bireylerin bu işi daha kolay yaptığı anlamına da gelmiyor. Çünkü neden? İlaçlı bir birey, özellikle podyum düzeyinde yapan bir birey, şekerden almış olduğu ve aynı zamanda kötü besinlerden almış olduğu kötü yağlar ilaçlı bir bireyde şöyle bir etki veriyor arkadaşlar. Maalesef ki vücut her şeyi emiyor. Yani yemiş olduğunuz şeyin içindeki bütün pislikle beraber iyi yönleri de kötü yönleri de vücut sünger gibi çekiyor. Fakat naturalde bu yok. Naturalde siz onu alıyorsunuz, vücut isterse atıyor, enerji olarak kullanamazsa depoluyor gibi düşünebilirsiniz. Ama zararlı olan kısmı posa haline getirip resmen dışkıyla atıyorsunuz dışarı. Ama ilaçlı bir bireyde böyle bir şey söz konusu değil. İlaçlı bir birey her yediğine dikkat etmek zorunda. Özellikle temiz beslenmek zorunda, çok şekerli ürünlerden kaçınmak zorunda, beyaz unlu mamullerden kaçınmak zorunda. Yani pis dediğimiz, yememesi gereken her türlü türevden kaçması lazım. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de vücuda hasar vermemesi için. Çünkü ilaçlı bir birey kalbini, böbreklerini, karaciğerini, sindirim sistemini, beynini çok fazla yorarken natural bir birey bu kadar ağır şiddetle organlarına, beynine, kalbine hasar vermiyor. Natural bir birey natural olarak spor yaptığı için tek hedefi doğrultusu sağlıklı bir birey haline gelmek. Bu süreç içerisinde natural bir bireylerin en çok kaçınması gereken şey çabuk ağır kilolara adaptasyon sağlamak için çok yüksek kiloların altına girmemesi gerekiyor. Çünkü tendon yapılarının ciddi anlamda adaptasyon sağlaması gerekiyor. Ve bununla beraber bir tek ağır kilolar değil, farklı idman sistem ve metotlarında da tendonların adaptasyon sağlaması lazım. Çünkü siz tendonlarınızı yüke, dirence, patlayıcı kuvvete hazır etmezseniz tendonlarınız maalesef ki sizi belli başlı bölgelerini sizi yarı yolda bırakabilir arkadaşlar. İlerleyen süreçte sakatlık problemi %100 yaşarsınız. Özellikle ilaçlı bireylerde en çok yaşanan şey yüksek miligram ilaçlar kullanıldığında veyahut da yüksek miligram ilaçları daha çabuk pik yapıldığında, daha çabuk süreci tamamlamak istediklerinde maalesef ki vermiş olduğu ilaçların etkiyle ve özellikle motivasyonla beraber kaldırılan yükler de %30, %40 artıyor. Bu da hazır olmayan bir tendonu maalesef kopartabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten en büyük hasarı da özellikle bel fıtıkları, kasık fıtıkları, boyun fıtıkları, biceps tendonu kopmaları, göğüs tendonu kopmaları gibi birçok sıkıntıya mal verebiliyor. Ve bu noktalardan da uzak kalabilmek için bu tarz şeylerde çok fevri olmamak lazım, çok aceleci olmamak lazım diye düşünüyorum. Burada sizlere hepinize tavsiyem, natural bir bireyseniz, natural olarak idman yapıyorsanız, günde 2 öğün beslenerek, günde maksimum 3 öğün beslenerek, 4,5-5 saat aralıklarla beslenerek,
Sabah öğle akşam gibi, sabah öğle gece gibi beslenerek o beslenme periyotlamasını çok iyi bir şekilde hizaya sokarsanız, yemiş olduğunuz kalori meblağını ilaçlı bir birey gibi çok almayıp muntazam bir şekilde gittiğiniz, istikrarlı bir şekilde gittiğiniz takdirde ve aynı zamanda idmanlarınızda ciddi bir idman rutini, liflerinize, kas liflerinize özellikle hasar verdiğiniz noktaya evrildiğinizde ciddi bir gelişim sağlarsınız. İşte buradaki sonuçta dikkat etmeniz gereken şey şu. Özellikle natural bir bireyle diğer bir konu, ilaçlı bir birey arasındaki idman rutini arasındaki fark da şu. İlaçlı bir birey almış olduğu ilaçların etkisiyle çabuk pump olur. Çabuk kas liflerine hasar verebilir. Çabuk bir şekilde adaptasyon sağlayıp idmanda hemen beyin kas koordinasyonunu çabuk sağlayıp daha çabuk bir şekilde hasar verip salondan daha çabuk bir şekilde çıkabilir. Fakat natural bir bireyin bunu yapma şansı ilaçlı bir bireye göre %20, %100 bandından bahsediyorum. Bunu %80, %90 bandında ilaçlı bir birey yaparken bunu maalesef natural bir birey %20 bandında yapabiliyor. Bunu %20 bandında yapabildiği için de maalesef ki natural bir bireyin gerçekten o salonda o kas hacmine, kol çalışıyorsa koluna, göğüs çalışıyorsa göğüsüne, sırt çalışıyorsa sırtına, yani çalışmış olduğu bölgeye gerçekten hasar verip oradan ayrılmalı. Yani kas liflerini gerçekten parçalayıp, gerçekten orada kanter içinde kalıp ondan sonra gidip güzelce beslenip, beslendikten sonra dinlenme rutinine geçmeli. İşte bu periyotlamaları sağladıktan sonra natürellerle ilaçlar arasındaki bu denklemi hem aklınızda kurmuş hem de hayat kalitenizi arttırmış olursunuz. Ve bu süreç içerisinde de daha kaliteli, daha nizami ve aynı zamanda sürantineye girmeden daha güzel bir form tutarsınız arkadaşlar. Onun için piyasada duymuş olduğunuz işte natürellerle ilaçlar arasında ne fark var? Hiçbir fark yok diyenlere aldanmayın. Olduğunuz yerde sayarsınız. Burada dikkat etmeniz gereken şey beslenmenize, sindirim sisteminize, İşte gün içerisinde kaç sefer lavaboya çıktığınıza, büyük lavaboya çıktığınıza, bazal metabolizmanızın nasıl çalıştığına, oturduğunuz yerde ne kadar kalori harcadığınıza, günlük yaşantınızda ne kadar kalori harcadığınıza, idman içerisinde ne kadar kalori harcadığınıza. Bunları stabil olarak kontrol etmeye başladığınız takdirde ve ona göre beslenir, ona göre de dinlenme süreçlerine, periyotlarınız takdirde natural olarak çok güzel bir gelişim sağlarsınız. Bir podyumcu vücudu elde edebilir misiniz? Edemezsiniz. Edeceğini söyleyenler olur, ettiğini söyleyenler olur. Bunlar her zaman olacak arkadaşlar. İnternet ortamındayız. Böyle bir yüzyılda yaşıyoruz. Böyle bir yılda yaşıyoruz. İnsanlar prim yapabilmek için, daha fazla kendini pazarlayabilmek için her şeyi söyler. Onun için siz olun arkadaşlar. Adelerinize, tendon yapınıza, sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Beslenmenize dikkat edin. Ona göre de idmanınızı yapın. Ona göre de hedeflerinize doğru ilerleyin. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Bugün bayramın 2. günü demiş olduğum üzere. Lütfen tembellik yapmayın. Sporunuzu aksatmayın. Umarım bu videodaki anlatmış olduğum bilgiler işinize yarar. Kafanızda belli başlı şeyler oturur. Kalkıp da ilaçlara hemen saldırmazsınız. Hemen işte supplement kullanayım, ilaç kullanayım noktasına gitmezsiniz. Supplement kullanacaksınız tabii. Supplementler işlemiyor, çalışmıyor diye bir şey söz konusu değil. Supplementleri de kullanacağınız bir süreç, bir zaman var. Ama ilk başta her zaman herkese söylediğim konu, ilk başta beslenmeyi öğreneceksiniz. İlk önce beslenme planlarına uyacaksınız. İlk önce hayat kalitenizi düzelteceksiniz. Ondan sonra eğer supplement masrafı yapmanız gerekiyorsa ve hedefiniz doğrultusunda ne kullanmanız gerekiyorsa onu kullanacaksınız. Onun için her şeye böyle saldırmayın. Çünkü ne supplementlerde ne de buna benzer başka şeylerde sevgili sihir yok. Sihir sizde. Siz ne kadar disiplinliyseniz, siz ne kadar kendinize önem gösteriyorsanız o kadar sağlıklı, sıhhatli, dinç bir form tutarsınız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın.